Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 5, 22 bulan 10, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pameran enggau Aum Pekara Ai enggau Ai Juru Antarabangsa Borneo BIWWEC 2024 jadi pelasar ke beguna ngagai Sarawak kena ngelati ke bala tuai ba dalam pengurusan ai ti meruan ba kandang menua adap kitu. Aum tiga hari nya mujur mata penatai 1,900 ikut pengari lalu bisi 60 ikut pengelicha antarabangsa ke terbilang berkongsi ke cara kena mutar ke penanggul bekal ngau ai serta ai juru. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak, Dato' Seri Julaihi Narawi madah ke pemujur ngatur aum tu mega ngujung ke Sarawak diangkat jadi pengerandang ba sektornya. Perkaranya mega udah jadi penyungkak Sarawak dudi hari ila ba dalam pengurusan ai ngau ai juru ba kandang menua adap kitu. Ia maksud ke jaku tu ba teks jaku ia ke dibaca Sapit Menteri ia Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi ba pengawal nutup BIWWEC 2024 ke diatur ba Palan Konvensyen Borneo Kuching pagi tadi. Ba teks jaku ia ke dibaca Direktur Eksekutif Gerempung Air Antarabangsa IWA Profesor Dr. Kala Vairavamoorthy madah ke besai guna infrastruktur pintar serta boleh bersemekih kena mutar ke penanggul suntuk air global setipak ngujul ati Sarawak ti dekat ke pemansang kemeruan. Upis Menteri Digital merambu dekat numbuh ke Upis Digital ke dikarap ngau pengelikun data SKDKD bak suku kedua tahun Siti Tuila. Menteri ia Gobind Singh Deo madah ke Upis tu dekat berjalai ke pengawak nyaga ekosistem data ti selamat serta nentu ke pejalai data ti produktif di Malaysia. Ia udah ngatur sekedar aum ngau pemekuk industri ke berkaul serta merambu dekat numbuh ke komiti data sementara dulu. Komiti tu dekat ngenatai ke langgur struktur pasal cara upis tu patut diatur. Ia madah aum begulai ngau pemekuk industri dekat diatur kena hari satu minggu baru lalu ia ngarap ke dalam 3 bulan ti dekat datai sebedau ujung tahun tu input ke diguna udah bisik kena nyedia ke kertas kabinet ti dekat dibantai ngagai semua menteri. Ia maksud ke jaku tu di Kuala Lumpur. Ia ngarap ke penumbuh SKDKD tu dekat ngelati ke pengawak ngena teknologi ti selamat serta manah di Malaysia. Upis Menteri Nembiak Lumba Ngau Main KBS dia tu benung ngatur kursus terapi sukan buat semua palan pematih pengelandik Nembiak Lumba Ngau Main ILKBS dikenang ada ke Raban Nembiak jadi pengajar ti bisik pengelandik. Sapi Menteri KBS Adam Adli Abdul Halim madah mayuh macam kus baru diatur kena ngemansang ke ekosistem pelajar ngau latih teknikal ngau vocational TVET. Lalu kus baru bakal kus ngagak ngau ngadu ke fasiliti sukan, pemotoran sukan, 4 tayar ngau 2 tayar, ngau fotografi sukan dekat berengkah disedia ke ba ILKBS, udah ti boleh pentaulihan dari upis pensijilan ke Bekaul. Ia maksud ke jaku tu kemari lembuh nyaut tanya ari Kaban Parlimen Ipoh Timur Lee Chuan How ti nanya pasal langgur KBS kena nyedia ke peluang gawak ngagai nembiak ti bisi pengelandik pengurusan sukan tau ke TVET sukan ari palan pengelandik nembiak ti dipegai KBS. Aum begulai ngau pengari industri serta pemegai taruh sektor sukan mega dekat diatur undang ulih ke penerang serta buah penemu pasal pengelandik TVET sukan, peminta pengerja pengawak tilandik serta peluang gawak dalam sektor industri sukan. Orang gawak Perintah Menua Sarawak PENS kelebih lagi di bagi Menua Samarahan berguna ke komitmen ngemeran serta negap ke integriti lebuh berjalai ke pengawak. Residen bagi Menua Samarahan Muhammad Irwan Bahari Bujang Madah, pengerja pengawak perintah di Sarawak suah dikingat pasal pemesai guna ngemeran 6 perkara bergulai sama ianya integriti, profesionalisme, orientasi hasil, pemanah ati ngau pengibuh, semangat gawak beraban, ngau semangat bergulai sejalai. Ia madah integriti boleh terus tau ke hendak terus ngagak tau ke mecah ke gaya politik, ekonomi ngau sosial sitik-sitik menua. Integriti ti hendak manah tau ngujung ke tadbir urus ti hendak manah, lalu ketegalnya tau ngujung ke prestasi ekonomi hendak tegap. Ia maksud ke jaku tu bab pengerami hari integriti pentadbiran 2024 bagi menua Samarahan kemari. Ia madah pengerja pengawak pentadbiran bagi menua Samarahan ari mayuh bengkak upis ngembuan juluk ati kesama yang nyak ngetan ke integriti serta ngemeran ke tadbir urus korporat ke mana. Sandar komitu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto Segulai Sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut Segulai Sejalai. 和平繁荣安乐的家。 खत्म करो दुश्मनी, मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายฤทัยความห่วงใยความใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Kita nerus ke berita kita ngau berita tu. Perintah Sarawak udah ngambil cara Whole of Nation nanggam kaul kerjasama tirat ngau semua orang ngambil nyadi kaban strategik. Adun Katibas Lidam Asan madah ke Perintah Sarawak megai tengok pengawal merambu kuyang strategi ngau inisiatif Agenda Nasional Malaysia Sihat ANMS dengan kerjasama ngau sektor luar serta gerempung ti ukai di kuasa perintah. Ia madah sidak swasta ngau NGO megai tangkup pengawal berjalan ke strategi ke dilanggur ti di Pasar Raya Malaysia batiap bengkah pengawalnya. Batang tuju ianya ngelati ke pengawal ngelaku ke gaya penghidup tiba pengerai, ngangkat ke servis pengelantang ngau pengerai, nyaga pengerai diri ngau ngangkat ke pembersih rampak menua. Ia maksud ke jaku tu maya program Agenda Nasional Malaysia Sihat ANMS 2024 di Rumah Radiah Nanga Sesibau, Katibas. Yang harapkan dengan ANMS tu uliah merangsang rakyat diteka prosedur operasi standard SOP ke udah ditetapkan. Kumpulan Bank Pemansang Malaysia Berhad sehari itu tadi nyerah ke zakat RM525,200 ngagai Majlis Islam Sarawak nengah Tabung Baitulmal Sarawak TBS. Kepala Pemesai Perkara Pengerja Pengawak Kumpulan Bank Pemansang Malaysia Berhad, Sainur Salwa Sani madah ke zakat 2023 tu diagiah ke pemansang semua asnaf di benua tu. Sarawak dan ini dilakukan melalui pengurusan syariah Bank Pembangunan Malaysia Berhad dan tujuan zakat diberikan pada tahun ini khususnya kepada Tabung Baitulmal Sarawak adalah untuk pembangunan asnaf di Sarawak. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarah berita udah temuai meri basa ngagai Premier Sarawak di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Sainur Salwa ti nyadi tuai bantu nyerah ke zakatnya ngagai General Manager TBS Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili lalu dikemata ke Premier Sarawak. Program advokasi pengelikun Jalai Alun dekat majak diatur ngagai sekolah-sekolah ngau palan pelajar tinggi IPT di serata Malaysia. Tu dikenang orang ke penyampau kes berbadi ba Jalai Alun ngagai Raban Biak. Direktur Upis Pemansiak Ngau Penerit Adat Trafik JSPT Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri madah ke apai indai megapatun nentu ke pemindah ngau pejalai anak sida. Yang ngarap ke kerjasama tirat agi serta manah hari orang ke nyaga ngau megak apa indai. Maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita di RTM Perak yang madah ke tu dikena sidak matau serta nemu pengawak ngau pejalai anak sida anti semak sidak ngena motosikal. Palan Pengenduh Sementara PPS Pelilih Lunduk bersedia napi monsun Timur Laut. Residen bagi Menua Kuching, Dayang Joanita Azizah Abang Morshidi, udang abas PPS Pelilih Lunduk nyengkau PPS di Pasir Tengah, Kampung Sebakok, Paun, Ngau Sebat, Nur berarti ke gaya ngau peminta batiap bengkapalannya ngambil seruran bersedia napi sebarang perkara ti hendak disadang kelebih lagi penusah bah. Ia megak ngelalau tiap bengkak genturung pendiau ngambil ngisi penerang diri serta numbuh ke raban volunteer bak peringkat tumpuk pendiau kena mantu lebih napik penusah. Ia megak nangkan mensia mayuh ngambil seruran nyaga pengelikun diri serta bersedia napik musim monsun timur laut ti dekat datai. Semua PPS ke di Apasia endang udah disikap ngau perengka ke diguna ti cukup alai orang ketasah ke tegal penusah. Upis Menteri Dagang Dalam Menua Ngau Kos Penghidup KPDN dekat berjalan ke skim rega maksimum musim pengerami SHMMP di Pavali 2024 di Miri Ngau Marudi sepengelamak 7 hari berengkah hari 28 hari bulan 10 nyentuk ke 3 hari bulan 11 tu. KPDN Pampang Miri bas bengkap penerang madah ke skimnya dipejalai kena nentu ke orang dagang nak jual barang ke dijaga ngau rega ti lebih hari rega maksimum kelimpari ngelekat tanda rega curak kalas bak barang ke dijaga rega. SHMMP tu dipejalai kena nentu ke stok barang meruan cukup bak market kelimpah hari nentu ke orang dagang nak perengka kena nimbang ngau sukat ti udah disahka. Lapan bansa barang ke dirintai ba SHMMP tu ianya dagin bedus betulang import, tomato, cabai mirah, nyiur segala burung, nyiur parut runcit aja, bawang mirah mit India, nyengkaum ros, bawang mirah besai import ngau kacang dal Australia. Ba baruh Akta Kawalan Harga ngau Anti Pencatutan 2011, sekeda atur deka diletak ngagai orang dagang ti enda nitihka akta tu nyengkaum nyual barang lebih ari rega maksimum, nadai tanda rega curak kalas, ngau penyalah bekaul ngau nadai tanda rega. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.